nyan, "Lamma ahbatallahu Adama wa Hawa ilal ardi." Neuceurita jameun lé Rasulillah neupeugah teuntang brôknya donya, kon tanyoe peugah brôk. Allah Taala ka neupeuteuntèe brôk. Nabi Adam juga ka neuakui nyoe brôk. Beurojih-beurojih mula-mula peurtama sekali Allah geupeutreun Nabi Adam, ahbatallah, neuintat Nabi Adam keunoe u donya lé malaikat di ateueh peurintah Allah deungon Siti Hawa. Watèe Nabi Adam deungon Siti Hawa ka trok keunoe u bumoe, wa wajada raihatad dunya. Maka Nabi Adam neukalon, neureumpok keudroe di ateueh bèe nyang na daripada dunia. Wa faqdan raihatal jannah. Watèe Nabi Adam ka trok keunoe u donya, watèe teungoh neujak Nabi Adam neuteubiet dari syeuruga, mantong na bèe syeuruga bak idông. Lagèe geutanyoe tapakék minyeuk prèt. Tapakék minyeuk prèt bak bajèe, tapakék minyeuk wangi bak badan. Watèe ban-ban tapakék gohlom iteubiet ie reuôh iyup gitiek, mantong ék tacôm nyan. Mantong bèe minyeuk wangi. Mangat mantong bèe. Watèe Nabi Adam ban trok keunoe u donya, teungoh neujak gohlom trok, mantong na bèe syeuruga. Beugitu Nabi Adam neugilhô gaki, neupeuduek gaki di ateueh rhueng donya, langsung hilang baunya syeuruga. Pakon man gadôh bèe syeuruga? Ghasya 'alaiha arba'ina sibahan min natnid dunya. Hilanglah baunya syeuruga. Pakon gadôh bèe syeuruga? Karena brôk. Karena ghasya 'alaiha, gundahlah keduanya sebanyak 40 hari. Meuleuôk-leuôk. Brat nyoe. Nabi Adam meuleuôk-leuôk, Siti Hawa meuleuôk-leuôk. Hana tom geucôm, khém that-that. Peue bèe teuma? Min natnid dunya, di ateueh buruknya, busuknya bau dunia, bèe dunia. Nyoe keujadian beurojih. Man tanyoe hana gob bèe sapeue. Boh pané bèe ku ék droe teuh. Ék droe teuh beukhém, ék teucô. Keu bukti jih hana lom ureuëng toh ék, punggong lawét he ulée u luwa gohlom. Gohlom na. Walaupun na lawét he nyan, na ék tanyoe, na ék gob. Teuma teuka trok keunan, nyan meunyoe bèe khém na iteubiet, taniet kon ék tanyoe. Nyoe nyang khém ék jih, ék si jih. Geuntot droe keudroe teuh ék teucô. Ék tanyoe lahé keunoe dunia, ban trok inoe aju. Tetapi kejanggalan-kejanggalan ada kejadian bak ureuëng-ureuëng tertentu. Lagée ureuëng sok-sok elit. Meudeuh lah gobnyan. Awak héb-héb. Óh watée geutreun dalam keuhidupan ureuëng biasa-biasa, gli. Ih, jijik. Sang-sang. Meudeuh awak kota. Woe gampông. Geukalon ureuëng-ureuëng gampông lagée meunan, han cocok. Meurasa hana nyaman. Watée meurumpok ngon ureuëng-ureuëng gampông nyang geuwoe i blang, han geungieng pih. Karena meurasa hina pada pandangan. Ureuëng hantom teubiet u luwa até, ureuëng nyang biasa geumudeb dalam aircon hana geuteubiet-teubiet, nyan ah teubiet u luwa meuri khém. Nyan kan sama teuh lagée geutanyoe taék moto nyang na awak piah rukok i dalam. Bée khém, bée masam, tapeuék kaca, tapeudeh até, laén ju bée. Pakat meuhi mangat bacut. Tabandeng ngon bée bunoe kon. Apalagi Nabi Adam pun han teukeujot neuh. Bée syeuruga dub na mangat trok keunoe u dunia. Meutom geungieng tan, uroe nyan geukalon phon. Makanya Nabi Adam selalu mengeluh. Mengeluh dan terus mengeluh, merintih Nabi Adam. Dan mengadu bak Allah untuk geupeuriwang lom dalam syurga. Dan insya Allah, Nabi Adam ka neupuwoe lé Allah, alhamdulillah, ka neupuwoe bak thon. Kiban cara neuwoe? Sikrek narit sagai. Neupeutreun lé Jibril, geuyue hôi bak Nabi Adam, artinya geuyue meungadu bak Allah. Taulang lom, bèk tuwoe teuh, beuseuring tabaca-baca di ulèe seumayang. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beubiet-biet. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, lôn nyoe ka salah. Terlalu banyak kesalahan, kejahatan yang aku lakukan, ya Allah. Aku ini penuh dengan kezaliman, aku ini penuh dengan dosa. Wa illam taghfir lana, kalau seandainya, ya Allah, Engkau tak mengampuni dosaku, lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, lôn han ikut apui nuraka. Meunyoe bit hana neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, dipastikan lôn akan menjadi penduduk neraka. Bèk, ya Allah. Faghfirli, lôn mohon bak Droen. Lôn tobat bak Droen, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, neupeulihara lôn. Jatah lôn nyang na dalam dunia, ya Allah, neubri keubahgiaan lôn. Dan bèk sampai, ya Allah, bak lôn mita seunang dalam dunia, akhirnya ceulaka lôn bak uroe kiamat. Di dunia beuseulamat, uroe akhirat beuseulamat. Lheueh tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, Allahumma ja'alni minat tawwabin." Neupeutobat lôn, ya Allah. "Waj'alni minal mutatahhirin." Neupeugleh lôn daripada dosa-dosa, ya Allah. "Waj'alni min ibadika shalihin." Jadikan aku, ya Allah, orang yang selalu mengamal amal, yang sabe-sabe na dalam amal kebajikan. Ya ajiban kulla ajib li musaddiqi bidaril khulud wa hiya yas'a ila daril ghurur. Geupeugah bak geutanyoe, wahai orang yang heran di ateueh tiap-tiap keheranan, geutanyoe tayakin nyang bahwa lheueh donya na kiamat, lheueh fana donya na keukal alam akhirat. Maka keunapa kamu heran? Pakon geutanyoe uroe nyoe hireuen di ateueh hireuen? Hai tanyoe manusia, ureueng laén pih manusia. Tanyoe na ngon tinoe lam donya nyoe sama-sama ngon. Lôn neumeungon ngon ureueng droeneuh, ureueng droeneuh meungon ngon lôn sama-sama ngon. Bèk hireuen geutanyoe di ateueh ata nyang hireuen. Maksud meunoe, lôn beudôh lôn kan. Lôn jak bak saboh teumpat, trok keunan kareuna hantom kungieng meusahe kutreun. Lagèe ureueng idéh lam glé tapeutreun keunoe, tapeutreun keunoe kota. Nyan peue nyang geungieng nyan lagam tu. Sabab idéh hana. Até geungieng mata iplueng ngon hayut geukeudeh. Sabab nyan biasa geungieng idéh bui blong-blong. Geupike gobnyan pu binatang nyan. Lagèe Tarzan tapeutreun u kota keunan. Bak filem mah. Teukeujot-keujot até ngieng piasan lam gampông. Óh lheueh nyan lôn ka hireuen ku. Di ateueh keujadian nyang na dalam dunia nyoe. Neubeudôh ureueng droen seutôt lom. Ilôn tahe, idroen tahe. Nyan soe nyang bangai? Tanteu. Nyan hana nyang leubeh. Óh lheueh nyan meunoe lom nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Ka lheueh tangieng ureueng jih meudeh cara geujak, teutapi meudeh keujadian. Awai gobnyan geupeugah lagèe nyoe, itanyoe jak uroe nyoe gohlom tapeugah lagèe gobnyan peugah. Tapi gobnyan ka geupeugah. Tiba-tiba nyang gobnyan peugah-peugah, seubalek teujadi bak keuhidupan gobnyan. Pakon hana peureunah geutanyoe tabaca di ateueh ureueng nyang leubeh awai bak geutanyoe? Pakon geutanyoe hana peureunah tacok peulajaran di ateueh keujadian nyang ka lheueh meunimpa orang-orang nyang leubeh duluan daripada geutanyoe? Bèk jeuet keu hireuen, hai syedara meutuwah, deungon peurmainan dunia. Dan lé geutanyoe bèk beurtanya-tanya. Bèk tajak peubandeng lé geutanyoe mangat donya deungon mangat akhirat. Dan lé geutanyoe bèk tajak cicép-cép dubna mangat donya, dubna mangat asoe syeuruga, hana teubandeng nyan. Maka bèk sampai geutanyoe tajak peuhireuen droe, tapeubeutôi mantong keukal nanggroe akhirat. Dan sesungguhnya wa huwa yas'a ila daril ghurur. Yang mengherankan, kita meyakini ada akhirat, tetapi pada kenyataannya nyoe nyang hireuen ureueng. Hai, tanyoe peue hireuen, tateupeue droe teuh. Ureueng nyang carông-carông, ureueng nyang alim-alim, ureueng nyang arif-arif, watèe geungieng geutanyoe, ya galak. Nyang peue aneuk manyak nyang hôi neuk jak, teutatanyong na ka patéh kiamat, ipatéh, tapi ijak ka u teumuji teuh. Nyang kurang. Itanyoe bunoe taintat jeunazah u lampôh jeurat. Tawoe inan, sang-sang jeurat nyan han that geutanyoe. Sang-sang nyang maté gob tok. Ureueng nyang muphom-muphom, ureueng nyang na pandangan nyang leubeh halôh, nyang ka deuh geungieng nyang bahwa dunia nyoe memang sitan seulamat, beurangkaban hebat lagèe tapeugah bunoe, tajak peusapat ata hana, han mungken meusapat. Tapeusapat lé, habéh lé, tapeusapat lé, habéh lé, bloe lé, bloe lé, go lé. Trép-trép sigoe, laba lé, lagèe awak bloe buntut. Hana pat piôh. Nyan dunia.